Dili Institute of Technology, DIT, realiza serimónia graduasaun lisensiatura ba dala 18, enkuantu graduasaun mestradu ba dala neen. Totál estudante finalista iha DIT ne'ebé tuir serimónia graduasaun ba dala 18 iha Novembru tinan 2023 ne'e hamutuk 275. Husi totál estudante finalista ne'ebé simu graduasaun ne'e kompostu husi School of Engineering and Science iha na'in 87, School of Petroleum Studies na'in 34, School of Business and Management iha na'in 117, inklui husi School of Tourism and Hospitality iha na'in 32. Enkuantu ba programa mestradu nian Master of Business Administration iha na'in lima. Reitór DIT, Salustiano dos Reis Piedade hateten, loron 29 fulan Novembru sai hanesan momentu importante ida ba vida akadémika DIT nian. No serimónia graduasaun sai hanesan últimu eventu ba estudante sira iha DIT. Ohin, dia 29 de novembro de 2023, sai hanesan momentu importante dala ida tan ba vida akadémika Dili Institute of Technology. Tanba ne'e, ksolok boot ba ha'u nu'udar reitór no prezidente Senadu Akadémiku DIT, hodi dala ida tan konfere grau akadémiku ba estudu finalista sira. Momentu ida-ne'e mós sai espesiál tebes, tanba akadémiku tebes, tanba horisehik nasaun Timor-Leste komemora loron proklamasaun da independénsia. Iha dia 27 de novembro mós selebra loron Inan Santa Grasoan Mahein nian. Serimónia graduasaun hanesan últimu eventu akadémiku ne'ebé partisipa iha imi-nia kampus DIT. Tanba ne'e, ohin loron ita selebra imi-nia susesu ne'ebé konklui ona imi-nia estudu iha DIT durante tinan haat nia laran. Imi servisu maka'as no luta ba imi-nia objetivu. Imi hakoru liu ona dezafiu no obstákulu oioin. Ho persisténsia i perseveransa, imi konklui estudu ho susesu. Edukasaun hanesan xave hodi kria pás, moris di'ak, no halo mudansa sosiedade ida ba di'ak. Edukasaun hanorin ita kona-ba valores umanu, hanesan kriatividade, empreendedorizmu, toleránsia, empatia no respeitu mútuu iha sosiedade diverjénsia nia laran. Edukasaun mós hanorin ita kona-ba kompeténsia nesesáriu hodi halo evolusaun ba moris di'ak, pás, dame no armonia. Nune'e, imi tenke kontinua aprende iha imi-nia vida tomak, hodi akompaña evolusaun no mudansa siénsia no teknolojia ba bem-estar ema nian. Enkuantu reprezentante graduadu sira, Felizarda Assunção Pereira Mendonça dehan, estuda ne'e la iha limitasaun ba tempu, no ohin nu'udar loron ne'ebé sira hein katak ho serimónia graduasaun ne'e remata ona estudu iha nivel superiór. Ami hatene katak estuda ne'e la iha limitasaun ba tempu. Maibé, ohin mak loron ida ne'ebé ita hotu hein hamutuk. No iha loron ida-ne'e, ami remata ona ami-nia estudu iha nivel ensinu superiór. Ita ultrapasa tempu naruk no luta maka'as mak hodi bele to'o ba ohin loron. Ita tenke agradese ba Aman Maromak, ne'ebé kbiit boot ne'e hotu, ne'ebé sei tau matan ba ita hotu, ho ita-nia mehi boot hotu kona-ba futuru. Tanba se Maromak la tau matan ba ita, fasil ba ita atu halakon ita-nia mehi, no hasoru susar oioin. Ita tenke agradese ba ita-nia persisténsia no hakat an, atu ita bele hetan hakarak ne'ebé boot, atu sai ema ne'ebé matenek no mós atu kontribui ba dalan hotu-hotu iha ita-nia moris. Hanesan ema DIT nian hatete klaru ona katak, matenek moris serbí. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.